Tere! Mina olen Sandra Särav, majanduse ja innovatsiooni asekantsler Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis. Kutsun teid osalema 4. detsembril toimuval reaalaja majanduse konverentsil. See toimub Noblessneri valukojas ja on järjekorras juba 4. konverents. Miks sa peaksid sinna tulema? Me räägime sellest, kuidas paremini ära kasutada andmeid selleks, et ettevõtjatel oleks lihtsam Eestis toimetada. Mida teeb Eesti riik selleks, et majandust hoogustada paremat andmete ära kasutamise abil? Kus või missugust rolli mängib siin teadusarendustegevus, millised on tuleviku lahendused, kõigest sellest ja paljust muust kuuled juba 4. detsembril toimuval reaalaja majanduse konverentsil. Tule meiega!